Oh, ang purma, polo shirt, at naka-shoes. Labaw-labaw, gamay ang medyas. Muna yung mga gobernur. What are you talking about, man? Tanaw mo siyang medyas, oh. Kuya, anong pangalan ni Kuya? Siyan. Sa Tiyan? Siya. Ay, Tiyan. Ay, kumusta ang koleksyon ito, konduktor? Pangalan ni mo, Kuya? Nathan. Nathan. Ikaw? Robin G. Ano si pangalan niya, ma'am? Robin J. Kaginsa man eh. Asa? Imo ni anak, ma'am? Ay, liwat sa imo, ma'am. Where are you going? Sit down. Okay, come here. Na-scared siya, ma'am. Ikaw nalang proxy dari, ma'am. Alright, Kuya, ikaw, what is your name? PRDIK Plaza. Piang Jer Plaza. Plaza na dyan akong nahibawaan. Mayor, may gabi. Pangalan ni Mayor? James. James. Talikod ka muna, Mayor. Tapos gatong volume, ha? Pangalan ni Kuya? James. Oy, James. Kaya kinsa naman po ni? Ma'am, tanggalin rin ko battery, ma'am. Ay, dali ka, Kuya. Don't be scared. I'm scared also. What is your name, Kuya? PRDIK Plaza. Ay, magkapatid to sila, ma'am. Sige. Ma'am, di anak ni mo sa plaza, ma'am. Okay. At Kuya, ikaw na mauna. Chocolate. Chocolate. Ganun. Kuya, ikaw. Chocolate. Louder. Chocolate. Very good. Kuya. Chocolate. Ikaw. Chocolate. Ikaw. Chocolate. Chocolate. Social Chocolate. Ay, kami Kuya. You say chocolate. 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 Social. English speaking ni siya, ma'am. English na sila. Dari Edwin, paulian niya sila. Okay. Kuya, ikaw, chocolate. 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 Ay, galing na. So ngayon, dito naman tayo sa second word natin. Okay, so everybody say, chulukoy. Go! Louder! Isa-isahin natin mga parents para mas maganda. Wala pa. Chulukoy. Cholokoy. Galing na. Chulukoy. Cholokoy. Chulukoy. Chocolate. Chocolate. Ay, Kuya! Come here! Di pa tayo tapos. Kaya kisa ganining anak? Asa yung inaanan eh? Ay, mo man mo ma'am no? Nagbuhat-buhat, nag-iyahang dulaw. Isa pa, Kuya. Repeat after me, okay? Cho? Repeat after me, okay? Cho? Lo? Koy? Cholokoy? Sige. Okay, dyan ka lang, hindi ka pa out, ha? Ikaw, Kuya. Cholokoy. Cholokoy. Ang galing. Kuya, cholokoy. Cholokoy. Very good. Wala pa. Cholokoy. Chocolate. Repeat after me. Okay? Cho? Lo? Koy. Cholokoy. Ayan. So, ngayon, makinig. Ang mechanics ng game, yung cholokoy, idudugtong natin sa chocolate or isumpay natin sa chocolate. So, ang mahitabo karon, isinggit ninyo ang chocolate, cholokoy. Go! Ay, ang isa pa, louder! Ayan, so, isa-isahin natin and final na tayo. Okay, Kuya? Okay, magkamali out o dayon. Okay, galingan nyo lang dahil may tayong prizes na inanda si Daddy Edwin. Okay? Kuya, chocolate, cholokoy. Chocolate. Cholokoy. Magaling to. Ito yung mga aura nga. Sige, ganig pa birthday. Asa man inahanan eh? Asa man? Ay, liwat kasi mo ha, ma'am. Ay, ikaw Kuya, chocolate, cholokoy. Chocolate. Cholokoy. Very good. Kuya, go! Chocolate. Cholokoy. Ikaw, ma'am, na imo yun yung kung ano ni mo. Chocolate, cholokoy. Chocolate. Chocolate. Kuya, tama ka, mali. Tama.
ba, ma'am? Madato ka ni ma'am. Marama mang bata. Ikaw kuya. Chocolate, cholokoy. Chocolate, cholokoy. Wow, ang galing ng accent ni kuya. Ikaw naman, Mayor. Chocolate, cholokoy. Chocolate, cholokoy. Very good. Go. Chocolate, chocoloy. Sige.